Stop.
Nah,
Hava
Ndabezitha sikhuleka kuwe Lufasimba la kwethu abazukulu bakho Ndabezitha amakhosi nanka aphelele nawo eza namakhosi amanye nawo esendela kwezayo akhona lapha Ndabezitha sengiyakubikela ke Ndabezitha uthi manje nje ke sesiyaphuma Ndabezitha sesiya le lapha siyokwenza khona umsebenzi wakho Ndabezitha wokukudumisa baye bathi ke Ndabezitha abazukulu bakho bebesafisa impela ukuthi nabo ke bekudumise namhlanje njengoba noJesu edunyiswe ezulwini nawe ke Ndabezitha ke bayakudumisa namhlanje sithi ke ndaba ke akube izinhlahla ezweni lakho kuphele yonke into lena Ndabezitha esisiphambamisa umqondo kulelizwe ngeke sishiye singakushongo lokho Ndabezitha noma kuchitheke isikhathi ngeke sichitheke mangabe sicela okuhle ukuthi kube njalo Ndabezitha ilokho ke Ndabezitha combela kwalezo lomdakulo eziqulu sangabeza amandla ambathelayo nibabuyela bangakanani bebengabuyela uMagisi engasahlabani esenza ngabomu umkhathazi wabagijimayo abanjengamanzi umkhathazi kaCoco ngokuncinda ngoba indekezi bese zingamashumi udada luwazi luyahobanisa hobanisa usanda lezwe ezala kwampanza ahobanisa umnyamana ezala kwabuthelezi ahobanisa udlungwane ahobanisa umlandela ezala kwamthetho ahobanisa uHolihlahla
obezala uvukizitha ndaba ezitha siyafikela nawe Mawisa Mvudlane ngoba nezwe lobuya Mvudlane esangweni eshiya komzinyathi intendele suyajubalala bayibalekele ovakana kanyawana nosebekethe izagila vulandlu yabalekesi ucela ubuthongo bobulala yakandaba Abela yabizwa emangonyameni usigodo buceka ehlanganeni yemfulo embili kuyinsusi kuluthukela ubopho kayihlangani kateza amapala ziyahlangana umthathuna nqwaba lezabakandande yabezitha yabuza kabhece washingabene dolo ndwani yamawisa yasena phezulu watophe khulu machobekhobo ngokunovika indaba yenziwe uManiweli noMathiyase babhala izincwadi azangabuya ePitoli bathi inkosi ayilutho kuleli umphekeli wesizwa wathi uManiweli amkuba phansi konudumayo wathi uMathiyase amkuba phansi konudumayo amakhosi kwamagwaza amkuba phansi konudumayo ukhosi ukhalelwa jubalala koncokazi beze leyo maphambi kwayise enganuyise ubhidi kamgoko kasifuna ngawo ibifuna ngabakubo konudumayo kwabandabazana uto komozadla insinde kundefu ilangayijodo lahuta nandwendwendwe iqonde ebukilini ungangeleyo ndabezitha wahlangwahla thangozikhumba kupakakazana wabona izangoma khethe wokusa ngathi hamba kupakakazana sekusile usikhethe sangamanunenyathi uletheni yebeyathikiti yelokubuya sokondile njengethikiti kolokomboteni yavuza kabhekabamntanami uzasekhaya umlondo unukeluzalo lwabakubo kwasanguye umathi kwabhukwini kwamhlopha belungu impilo zemnyama ngetabawethuekhaya lo nabezitha sizwe mahata uzathola amashoba anjeyana lokalisililo yini sekhale emuva phambili siyakhalwa baphunza halubisi komenze ngomsika netobo kekulonje nethole nambe kamagagasi obunje ngepisi izungulwane ngoba ngidokwami ingwe yabantuka Como